lavil meyer. Le FSM, c'est le seul alternative parce que les deux partis, le grand parti MSM et MMM, zot finn fayir dan zot tas. E nou ena osi enn proze pou bann marsan anbilan. Bann marsan anbilan, se bann personn ki kontribie enormeman dan lekonomi di pei. Nou pou donn zot enn bonn konsiderasion pou amelior zot sitiasion dan lefitir. Zot finn et pri pou marspie, zot finn et pri pour des personnes n'importe qui. Ce sont des personnes comme tout le monde. Ce sont des personnes qui contribuent, comme j'ai dit, énormément pour le pays. Ils contribuent énormément pour l'économie, pour le bon fonctionnement du pays. Il faut bien penser. Ils ont été mis de côté, mais nous, on a fait un projet et on va aller de l'avant avec ces personnes-là. Surtout, les marchands ambulants, ce sont des personnes honnêtes, ce sont des personnes qui ont besoin de respect, parce qu'ils travaillent décemment. Et il y a beaucoup de femmes aussi qui travaillent, hein. Dans les marchands ambulants, il y a beaucoup de femmes. Ben voilà, on va préparer un projet pour eux, pour ces personnes, les femmes, surtout les femmes seules. Et on va aller de l'avant. Il y aura un changement, hein. Et on est sûr qu'on aura la victoire. Il y aura un changement, c'est sûr, radical. Voilà. Merci beaucoup. Je repasse la parole au leader Salomon. E nou ena enn frer ki ti enn kandida avek nou dan nimero 5 lafwa dernier, li ti voudre parl kelke parol, e Stéphane. Bonzour, pep de Moris e bann lot spektater. Mo remersie Lonorab Semia ki finn renouvel sa konfians ki linn met dan mwa, otan pou vinn enn kandida dan le Ward 1. Kot ena boukou problem ki pe fer fas. Alor, nou pa kapav les nou insansib a sa. Kan le Front Solidarité Mauricien, kan dir li pe fer enn zafer, se li pou fer. Se enn parti de lalternans. Nou pa kapav res zis ekoute, tann dir ki bann lezot parti pe vinn dir nou, me dan le rezilta, zero. Premie fwa, premie tan, nou pou res atann. Nou pa le ki kan pe dir enn proze ki dan lapres ekri, ki media, ki radio, ki zis lavey eleksion ki nou trouv zot pe vinn tap laport avek bann bel parol. Kot ena boukou dimoun, boukou elektora inn santi zot trai. Komie inn vire? E komie pou revire ankor? Alor, le mesaz li bien kler. Le 14 zin, zot ena le swa dan zot lame. Se ou ki ena drwa de vot. Mo pa krwar ou pou les ou lame trair ou. Mazinn lavenir ou zanfan. Mo redir zot mersi boukou e a biento pou le 14 zin. Se enn gran premier ki Stéphane Dor e so madam, le de kandida. Alor, li sa bon ki lapres met sa an valer. E konfirme seki mo dir, le de zot kandidatir, kandida, valide par komiser elektoral. Ok? E nou ena enn rawat ki prezan la. Mo ti a kontan li koz de parol e nou ena nou ena de rawat ki kandida avek nou, pandan ki, kouma mo'nn mansione taler la, sa, larogans, lamaterism e le mank de vizion de sertenn personn ki novis dan zafer administrasion enn gouvernman, zot pe oule kraz e fini lafami Rawat ki inplante 45 an e inn partisip plennman dan lekonomi de Lil Moris, pandan ki sa pe deroule, sa prosesis kraz enn fami e tou seki linn kontribie pou lanasion morisienn, pandan ki sa pe ale par de trwa novis, le FSM pe relev le nom Rawat, le FSM inn met de kandida, enn dan nimero 4, Daoud Rawat, e enn dan nimero 6, Mamad Ismail Rawat. E apre eleksion zeneral desam 2014, nou vwala de nouvo dan enn zout elektoral, me set fwa la ki konsern selman bann abitan sink vil de Lil Moris. Akoz bann sitadin pou gagn lokazion pou swazir bann personn prop, integ e dign de konfians pou administre bann lavil. Dan sa lexersis demokratik la, sak sitadin, de par so drwa konstitisionel, li ena drwa pou poz so kandidatir, li napa rezerve selman a bann gran parti ki ena milion, kouma nou fek li ouver dan zot kof, me nou pa ankor ouver kof Centrest avek, ena deziem oubien trwaziem Centrest inn fini etabli la, pou lemoman. Alor, sa bann kof la osi, nou pou al fer ouver, petet apre eleksion, nou get sa enn kou bien. Alor, bann ki ena, ki mem Lenn deranze vini, vinn donn zot par milion pou zot fer eleksion. Dan zot lakes, ki servi bann gran mwayin pou akapar bann lespas demokratik politik dan bann lavil. E le FSM dan so konba pou enn Lil Moris meyer, depi 25 an ki nou lor terin, nou finn partisip dan tou eleksion, ki li zeneral, parsiel oubien minisipal, e nou'nn mark listwar. Alor ki apre mir refleksion, nou finn desid pou partisip dan sa eleksion la, e pou donn enn swa a bann sitadin, e pou zot sorti depi lanpriz sa lager ant le pouvwar aktiel e lopozision. Nou ena enn elektora konsekan ki bien fidel a nou, lapres konn sa tre bien. Nou'nn deza fer lamare ver anvair lakapital an 1996, e nou konvinki ki set fwa la, nou mesaz li pou rant dan sak lakaz, sak abitan lavil, parski dan tou arondisman, nou met nou prezans, e set fwa la, reelman, petet parey kouma inn ariv li an Angleter, e unexpectedly, e Parti Konservater inn eradik le Parti Travayis. Kantite letan ki sa pep la inn pran pou li avans le Parti Travayis e li donn lepep so sans pou li administre, sirtou avek tou so bann promes ki inn fer, seki nou dan FSM, nou kapav inn analize, inn pran 10 an pou trouv ki Parti Travayis enn maler pou lepei, dan so lalians avek MMM, sa la inn pran 5 mwa pou degout li, pou santi ladesepsion. Le FSM touzour inn pratik enn politik de verite, de moralite, pe inport le konsekans e pe inport seki nou bann adverser inn dir lor nou. Nou'nn donn enn prestasion dan parlman inedi. Personn pa kapav montre nou ledwa ki nou'nn fer di kominalism oubien di fondamantalism oubien bann erer fondamantal. Okontrer, nou'nn dibout pou sa ti dimoun, sel nou'nn elev nou lavwa. Nou pa dan politik pou opoz le pouvwar aktiel ou pou mat avek lopozision tret. Nou lalit finn touzour avek bann san lavwa, bann explwate, bann pov, bann feb e bann viktim bann fleo sosio. Nou finn touzour milit pou enn Lil Moris kot ena plis de zistis sosial, plis de moralite e plis de sekirite. E souvantfwa, kan ena bann problem dan sosiete, lotorite fer demann a nou dan plizier staz pou nou partisip, pou asenir e pou apez lasitiasion. Set fwa la, nou pe asim nou responsabilite pou blok enn tansion sosial ki pe provoke. Nou lor terin all year round, pa zis dan enn kanpagn elektoral, e tou dimoun rekonet nou langazman, mem de lapar de nou bann adverser, zot kone avek ki zot pe gagn zafer. Dan sa eleksion la, bann sitadin bizin anvway bann dimoun ki ena kouraz pou sirveye e vinn dir a zot kouma zot tax minisipal pe servi. E eski proze devlopman pe fer dan tou bann kartie ekitableman, oubien ena boykotaz lor sertin kartie? Nou, le FSM, nou pou kominik sa avek bann sitadin. Eski lameritokrasi dan rekritman ou promosion a laminisipalite pe prevalwar? Eski ena konseye zis manze, bwar, vwayaze e diverti avek larzan kontribiab? Tousala, lepep, bann abitan, bann lavil bizin kone. Nou pe osi obzerve ki se dernie 15 lane, ena bann geto ki pe pouse lor periferi bann lavil, e pena okenn plan de devlopman pou integrasion sa bann nouvo kartie defavorize la. E sa pe koz enn gro problem lakaz, sanitasion, propte e sekirite. Dan tou lavil e Port Louis partikilierman, nou ena enn anbouteyaz monstre dan sirkilasion e tou izaze de larout, zot pe soufer kotidiennman. E sa problem marsan anbilan, kouma nou ser inn fek mansione toutaler, li pe tro dire. Nou anbet tou stakeholder pandan enn kanpagn elektoral e apre se lapagay. Ena plis ki 5000 fami zot gagn pin depann lor sa komers anbilan la. Nou bizin